Pernah dengar rumah sakit yang menyimpan lebih dari sekadar sejarah? Balik lagi di kataku info. Bildungsstätten di Jerman dulunya tempat perawatan tentara, termasuk Adolf Hitler. Namun setelah perang, tempat ini berubah menjadi lokasi penuh misteri. Suara langkah kaki, alat medis bergerak sendiri, hingga bisikan tanpa wujud sering terdengar. Beberapa pengunjung bahkan mengaku melihat sosok perawat tua tanpa kaki berjalan melintasi lorong gelap. Tak ada yang tahu siapa sebenarnya yang masih menjaga tempat ini. Berani menjelajah malam hari ke dalam?